Aru atma bishi ase. Jao, tapu jao. Mok te tapu jao. Nuchubi, nuchubi, hath di dikhe nukuri kena. Mama, mama, haja, haja, tu tapu jao. Tai khan etu puthani para gira nohoi to. Mok te chubi. Jao, jao, tapu jao. Hath uthabo, hath uthabo. Duita hath uthabi, duita hath. Tai khan laga bacha, nati bilak khan, bacha khan, paralysis, stroke, cancer, diabetes, asthma, alag alag bimar thaka Catholic khan, sob apuni healing kuri dibi. Catholic kiman jon khara kuri kena ase, ekjon laga upor bi khali hath jabole dibi. Blessing dangor pai kena jabole dibi. Ek din nohole ek din Baptist kuribo koi kena Isor, apuna atma tai khan laga mon te kotha kuri dibi. Catholic khan Isor apuni laga hath te di kena Jisu Krista naam te prarthana kuri ase. Amen. Aru ekta prarthana ase. Longphong believers khan. Apuni khan khara kuribi. Catholic khan, ami khan. Praise the Lord. Morom kuri kena etu nisa dur kuribole dibi de. Apnar laga kam kuri kena nisa pani ke chiti kena, sara ke chiti kena, Jisu Krista laga naam te prarthana. Amen. Biswas, temptation eneka ahibo. Praise the Lord. Hallelujah. Pita Parmeshwar Baba, apuni bacha khan gao bhal nohoile prayer request nokoribo. Bimar hua karne, mon dukh thaka karne, bura thaka karne prayer request nokoribo. Sob laga apuni changai dibi. Healing mangi kena, Jisu Krista naam te. Amen. Praise the Lord. Sob good night.